nara kore siasa no miaka ya nekeremeke na liganyara jikura 610 so karona tema sana nka kora kuruonga ruonga chaka ko oversight kuligere linga kero kenga kia bantu libere jikura barovi 2017 ngacha nkarosio bugama tene serikali ya nana sikia mekene ya Jubilee so na ndenga liyo bo MCA ni kia magie ya serikali ya Jubilee so nkanyora jikura 1578 so na ndende karato tinaira so I proceeded think with moyo so bono 2022 ina yegete na temete nkaligia bo nyomba boga dominate sana kiara kango na ile chukura nyingi sana so bo nyomba dominated bo kinyomba to there yes lakini karukugiria kugani kwa bantu ngonjora balingi so nkatena na UDA anyara chukura 1888 so sabali ya nero ya siasa na aligiri chukura gatatu na natumikiria mapita tofauti lakini enda kwa ngomo yo kirenga kinkuri gichukura ngona kukina chiri kuno kwa sema yo konene na ande twarosi network so ase bintu bikona takokolekana na atemire kubugatia mangana yo oversight bono tago mageni asendi mangana yo kurusia bana siasa kerokende amagosa ase bafereti tago mageni asendi ai capacity yo kuligiri umuntu buna konyara kokoleka nje konkolete ngendo takotebi konkolete ngontreta ama human resource management officer that's my area of training so karon kuligiria mangana to kuligino ne chukura to kuligiria nga ngito kuligito kole no ne karo to taraira we are able to see ama abokolere bwemere bunguna bagendrete in government positions so woromboro go se worombo hiyo so we are capable of doing that kini nakitokona ko tema ngankyo mbuki igo no rengera tigo kirigina de 2027 ose wakura moyo ningendrete kuligia tadigantara amwanga kiro kindariye buno tokona kono kurwana gatokona gokurumukia tokumanya mugusia tebete ngabura bunswenta nindi gikura lakini tinda amwanga kiro kindariye se no bo MCA sumbo jumbe tinda amwanga na kuligiria nde chinguru buna chikona okora gento ge chinguru kiagarara ya rotari ya mambi mbe kabisa mwajumuri kubona kwa igure na code introduction to amini ngotornera assisted na oshare ringi abu assessimi yao kuraga niko share abantu baberake bali bara tubati na kunyetumira abu umheshimiwa na bogosha mbe mono mwajumuri kwa igure na otore assisted bono mambia karto yo kwana mangana siasa na magendero asimambia boniga no donere asimosoti oyo tebene mburembe karabono tegatorore osira cheto magena gose omwaga bono mambia kwene twakubona genda utubwatia sense utubwatia simambia boniga ende tusuke naye goikomwe genda utumera uchumbe yao irura no tutumera gocha studio bono mambia iria siasa urata komobori ainga kyoje amangana karto bori digoro yebango yabeire nere karkoleta liberera raira bagarukana na yebango entorano no mongna first lady bwense ya Kenya mama ngina Kenyatta ene soke ateana gatebi William na ngire koti buna na bunire ogochika dojera ira nero butebiri Ruto na mbwate bono mangara na makongwara sensito yakendo dojukanya murekera yonse seritko dialero dalias nga kyoroje liberera ya siasa asense ya Kenya hapa Kenya mpaka chikura orojana de tora asense ya siasa gose bado tuarura siasa brother kwa bodi swaligia ndage tumu Gusii ontegerere bono mambia ndage ko bekegente kense record straight siasa nkora kuona baraso umuntu wego songa is about interest na bana inchi boy ko kero bako participate as siasa so wakachukura bo bako choro umuntu ne sababu na bana siasa gete baikire na baru bako support umwana siasa gete ne sababu tabata bari kirwa bantu gete osebaro serwichi para chiba chandete ibinta wao ebinte bibyo sipyo moralia finally ngendo ndo batoka there is achievement maendeleo pone karunkulira ya kisiasa lile bono no manyete nga ase serikali ya UDA ya Kenya kwanza bona yairo bogambi bono mba igo basoa abinto bire igoro sana mangana ichindagira chirege sara mafuta yichinyeni paka abantu bakawo bagachakobiri chinyeni koragira bosa egente serikali ya aliye mu machi campaign gwete kuriye mu masa aba Kenya na goteba nga ne punguza madeni so tataba Kenya ubugima bwa Kenya bochaka kora ndo kiye bochakira na izi lakini umurarincha mona ina Gusii bwensi barigereti na ba Kenya gwikatwa chira nenga ki ekero go chaka kuirania obugima a cost of the living yani rigo ridio obugima bwa abantu nse gwikari tangani torara konga torari mereria bagotanga dawa ya moto ni nini ni moto gwika tokorumukia so that tumanya bugima bumanya go chance bono William otene ne otebirega gwika gokonya madini
dawa ya yale madeni ambayo tuko nayo nje madeni yalionse pito bugate bunensi tugudaiwa takoja kurunto kurusi pesa amareguru usitogende kwiya chibesa buna maraba so that we can pay chibesa chine chibesa chigotoka ase okurwe bango warore nande kurwe bango ni kikatiba nande no manyete omuralia ne responsibility ya abakenya twensi kurwe bango omoke bakomone kurengana ni percentage yo konyora kwangu kwao bono okororanga siasa ya chakiri asa mangana yebango ekerongo tikuligireli from where I sit okororanga tendency niri yabeire koba asaba na siasa bari ni power bawe accept gose bakwabera abantu gete bako babwate sibarange na barabuga soko taka ne bango ase chikamba ni kiri babwate na no manye to muralie nyuranga abantu bali bako ba in power bali bande bako bamona barubu no bako kora project chinene babwate chikamba ni chinene nabo babwate biashara binene Kenya na no nyerinde babwate biashara binene Kenya ebango yabe goneta ko baiguru so tategera chibesi kitoka sinsi kito isane to wakana bakoriye mirimo kito isane to korera amagenderero ekinde kito isane to wakana madini onye chikama ni chinene kiri wakana mama mboga uwo gotuneta mama ntirie abantu ababa sini boda boda na to sangirie bibange bimbiri okorento ke biri to koyo onye to te korosie bare nene uikatogenda ya madini onye tutagete korosi kwagacha chisukuru chinene uikatoge na madini wakana balimu imeshara basigari ni no public servants uikatoge ende gokobesa now asetoro murarie now kingukora amaberera ya kisiasa oro chasokire gagosoka gusukume serikali egere etige gotindia kona chakero omonte bango so that bali babatebinga intukonya ntori gwakana tutige tutariko gendera gwakana usitokuburukania serikali wasitoburukania serikali bono embrembe ngoboni ngiye kogera abantu baje iguru ko murai bwense ochodire nande obere mpaka soni baje kumutina ensa kayo ina naye bono mutosha shure nande ngene yakwane ne sangane iraira gutwara kolengana naye nere faida goja somo Kenya usinigero kokosereri goja somo Kenya faida tiriaria muraria bono igani chinga kiense ko settle to chaga kuruania mangana uchumi Virioroje biko koleka nagari ndrama. Kiagera kiru mundo nama edenga chikura achia bale tuboronge nande chikura chikatangaza maiso marore asa abantu iguru nainde amale bata isane gete bakagende koti kero bagende kiagera kiru kwari kuligere kiru bakwandamana ego bagotebanga etutagete William Ruto State House iga taire tikura bamanya kuruo nande baira na mwina bamuruka sakayo igo bone kiru kuligereria tari kura bakumurwari nga taireti bono obo sakayo bo abo basumbuete obo sakayo bebango that means chikamba ni kiri chiabo chitaga aka ni chibanga asi serikali kiri chiaitire na chibako musuguma bakumotebinga tukoire tekura karu State House na ale bamuruka sakayo so nga sakayo obo ri chibesa I want to tell you sakayo onyo amuire ngatiga sangirie besa asekero mo Kenya abo moke abo monene tiga sakaya sangirie besa kiagera sakayo haro sangirie besa gere yatuka yakora magenderero bono ababago pinga sakayo nchege ntunda tebie ndateba serikali kero kende ebango kangoto kwete ebango nya chire igorake epunguzwe taliyo ko complain lakini baby sete maegaga egere batete chikamani chaba chitugunchirwe bango na ande tumanyetenga gukura na madeni ya tubugate so that inse itichake gwetegemea uikaturaru na batokoremereri turaru onya nigorake so that tuchande ku mwaka oyomo usibiri turuo kera twakurira madeni bono rite yogo to dai bona botokura tete bangonya konya go charge wa 10,000 muna bono studio yerengi yaiga imete bango nere mukuru bona bo mogo punguziru kiagera bono twakura madini aria togudai gona China ni chinse muchini bono emekutane yekaragende iga abantu bande batere na bera obo investors go so asense no ini numwa kwana aria karoma kwana ne president kuria Jumamosi magate abuna amandamana ise kogendera na bara obo investors investors go just sense ya Kenya bono rende bagenderega na tusangiririe bangene na investors babembaja gaitorabe Darius okay dekina keka kuna kekora tutagete abantu baito babe chi nationalists ekera abantu baito babire abantu banchitense yabo to wanja gusaliense ya asing in interest yabo kiagera buno musikira ira moro odinga oyo enda takokora maandamano ngakero kina bakenya kurwanera umano mintu digango tebie ekero mugako yanyorana opportunity gakurigirie familia yayi abagaka babatanga ine kolgonzo na Raila Amolo Odinga bakora maandamano
Karuko baligereria iko bata ba kumobilize abakenya egera abakenya basukume serikali egere banyore chi favors bune chi familia kiagera ligereria ekero Raila Amolo Odinga nyore to opportunity joko ne ticket jobo women rep Kisumu igaete moiso kumwa pa nero women rep ekera nyore to opportunity joko ne ticket ya ODM Siaya County gaete murumu abo Daktari Oburu nero re senator Siaya ekera nyore to opportunity yoko ire monto yara buno mujumbe representative kuru Kenya asikia magi ODM igabegete nyaruka ya yekuru kuwini ekero karonsa nyore ta opportunity yoko ire riba yara MP mujumbo yo mokorengane kia makiae budget kurigirira bantu bande bonsi bako ba support gusemba ise ine ko babajumbe igajorete mu muroye tagete ko koboriga ingikereke gani asa abantu ababere bako sali bako destabilize ense na kusalia mulembe ko bo ya investors kiagere kerobo bwata opportunity roche kaine ere within their disposal bako yebeka as a family chabo nkikirega kereke gani bako kotanga banchite bakorwanira abakenya kiagera opportunity kere gutuka yoko konya abakenya iko bako yibeka as family yabo nabo toratebe nga bako sugumege ndeke ne batete chikamani chiabo kuna chi family chiabo chikora ndo kike chibe exempted kurwe bang kwanyuguri lakini ngote baiga president chi governor aba MP aba senators MCAs bonse bari in office Mbaba sakonyegeri guna mangana elio yagenderete. Let them stick to their responsibilities yo kolegasi. Na kitu atebete nga intubu na rusa hasiba Kenya kwanza. Onya banta barusa zakina Jeremiah Kioni akina Raila Amolo Odinga rusa hasiba Azimio bahamu irenga ne parana manamano bakuburuga. You know nago tebikuru abuli tanga ni muralinga dawa ya moto ni nini ni moto. Ekero konyo rumo ndako bagoye chiali na bokura abagobe so tategere kwamanya kumukatrais kwamanya kumuira ninzi mwamu ntokoro ka neutralization equalization formula egero guitani muina ko itani muina kwa koragento ke kwa balance so tokoro tebenga president tebasa kuchaka kubwatia mangana ya mariogi igebaisa kulusia focus nande ebo ijaga concentrate kurwana nabantu aba instead ya kukwana na investors bajichi egero tutikarata sense me yungo nyegorera turakine nerere contestia sia seboniga enkora turaba bunge babo bawino babo bio wandanyi bako gendali nande tomaithena abana bago tumeka resources yesereka keroro mu bunge no ira basigari keroro mu bunge no ire gali yeserikali nande bama wikali mbako likoga na serikali eye ere obisi ikindenga kigwirira abatebi abantu bachakire gukoru bosi bole bwachakire gocha Kenya ndongere Daktari William Ruto akatebera nga wajinga wa maisha Kenya in fact muna chikure chichere teka na chakire koranga abajinga bakeire Kenya Kuzikuru ya manamana ya bakore kuruka mukunji chakaranda igorobani kikibera governor tiyo none yemecho olire biyo ODM Wiper wose biya mabiri binde byalenge bya Jubilee toro chigavana torara governor ne yemaro chiseneta kwaro lirega ali ne chiseneta ibere isatu in fact buna igoro tinkoma ya tindigere tibye challenge mwata 3 so abajumbe mbaro bakebake bali okonyora batabwata interest mono okonyora ngasingincho barakwike boko mambia bakokora gintu kike bakono kutokaria amanto bali araisiringa abana inchi n'amagendero batagite in fact I want to tell you nga chigabana chiamanyiriga bune tamwe yeko era bakuburi unga kiwato korerete bune tamwe yeko era bakuburi kiwato rete mbaro kuburi ngale kwa na manete na baba have you seen na ngekora kwaro je waja koya atene tali agatebanga kachigabana chi airwe gento chiangire go chumo kuta Magodana. Bono de go de biga my brother. Nda de go de my brother. Bono iga bantu ngainire. Babo bio wanda ibari bararia. Bakuga ali mukutano muno gotoka bwa serikali mambeno ali na mbeyemo. Nanda kurute kinoto osiali. Kune minority leader. Mama nyite kiagera I want to tell you. To goja goteba bono iga nga ekero twajakire bango ya jakire go sabua. Nga turiko organize William Ruto's leadership. Yet your brother Oburu Odinga. O atendi yo mukutane red carpet ukwani William Ruto Siaya omota biri karibu tokorra N'Amagenderero chigava na Chonsi P babo Gladys Wanga onsi bi akina James Orengo no alenge no alenge obisi amuru komene moisoni bako banga buna bako ros chipara babo yonde babo Gladys Wanga naro chankumena na nkoso abaro obisi ya yo mondo koro kunchugu na ndungu treasury barenga kero kende nkikira to case to bako bese serikali enene bakorra N'Amagenderero mabe so governors and elected leaders from even as Mio side they are set to bring development to their people they are not set to go to the roads and demonstrate because
Raila na bolo chikola is a political loser, is a political loser in Azimio side. But they are winners in Azimio side. That's why we were saying, let winners from Kenya Kwanza side, who is President William Ruto, who is the owner of the administration, collaborate with the winners from the Azimio side, who are governors and senators, work together to foster the development of this country. So that in Tubuna Rusas, Tumerana Rusas, Valvana Bakumana. Egere token Mundu Kumundu, Vanabu Koregas. Manjumurion district kana tutubati asimambia boni gato Nadalias Masodi Brembe to kwanda magana Siasa N'Amagenderero yorni ko bortu na hinkiro jekirere lingana rie bango kare ko ba li kong andoro ko machanuna ya ba ko majimura iwense na kwa bekire bango mono abari wate ambari wakana bango bone ine to kwanda ndi tukurera nene takete ujumbe ya eje ekero to ndire take ndu arone karo Raila Odinga osekero murai iwense Dr. William Ruto ari kwenda sensemo ya Kisumu o sensemo ya Ruo Nyanza Raila ni gatenede agatebya barayi baruo Nyanza kagoja mwarigani bakamwarigani bya hando ikirasi kitote na tari ko organize William bono ekeningi gojia sabantu bande anase royero ndu Gusii iga murayi bwe starataroro indungi gego torengera ekero turi no nase nsemo ya Nyanza konyari hoteli omurarie kwa bori swarigia konyari hoteli ryo gwaka ne bangondira atanukigwa no nyuwede bya konyorari hoteli ugwaka ne bango ritaratanukirwa ne serikali ya bono Raila Odinga tabwate mochando recognizing William Ruto even nagote including his brother elder brother Dr. Oburu welcomed the president in Siaya together with Kinorengo and the rest of the governors and the senators bakamotebie mechano tubwate neri igentogero kya magere bari bango gati mbasa betimiremu asa betamagendero ichipara Fanyuguri. Ebintu biria abana inki bagocha ko ba country after 5 years. Bono konyari hoteli ritara tanokigwa Raila dale ko Rwani William Ruto. Bono William mbata no gitiri kwegeri yo sabe bango. Obo ene bwa mangana mbori na ki. Ese ije gendete ne riyo maneria jete ngandre ko na isi William Ruto igo ba komo ko soso dadira na a tagaro muga bono na gotigire chikambani sano. Na basani ba obatato iga bono tigago nyuga ntige ngambe. Have you seen? So, nagekwereri the narrative ya Zakayo. Oh no. William Ruto ndi abeta suoni na ngoboli murari. Tadi abeta suoni in September. Inkiata na koro Zakayo baka saye kaja koro Zakayo January. Esa riye bango. Untoro jema mangina na Ernesto geti akapote wina mna koro kitinda kana bango ngire koti. Ikentekera kiro kibono mamangina badina na Kenya family tigeti gwe ne are kare komo chiwa moi family tira jaimero ne kirete nero ke goje bona libera badira tindie bono mamangina nero rura ali asekonyaro kwanire ingikire bono roje iga murai bwense nigaje to komoji nigaje to kuna nande liote didi ria mamangina ndaita go debia oboche ulimbora oboche ulimbora wakora ateba asieke muno gusongo tiange nchara sike usinga eno ngai na bantu chinga kigeti lakini to ko ngai na bantu bonsi chinga kichonsi narrative nere chi familia chi tibuate ege ntunkero bakwe bisiri kraus gete kia ruse tu 1982 kibango in fact in 1968 mba aide dinge president ire sitting in office teriko na chubango kiagera nero manne bwa serikali na andi na baraba involved dia soko changa na kokonya abantu kibese kya chire personal chinyinge bakaombinga yeye ni kikapu cha taifa ekero yeka 1982 abantu bakabeka namo bagachenchiri chikana management sirikakuru bagateba iga kiro muntu goikarwe bango lakini abantu bakotikubuka ibango enibo yechi president chire sitting chiabagira abana bari babo enibo family te ko ndako chachi kwinibo eri baire nabaise nonyi gwete enibo eri baire nabaise bono etrikinera Kenyatta family igo bakwe bisa mega ya Kenyatta nonyi gwete so tategereri chikiriri bakabe lakini obone bwa mangana ngabri Uhuru mwiga Kenyatta ne president ya kampechi tamu ibere na bantu property chiae lakini igo bago chibese chi property chiri mega yo mungina so ero karanga nenibo ye president ya kabeiro pat rich ko 1982 ko lemere mungaki enibo ye president ya rengo aira abantu baye teriko koragendo teriko kuro bono ngakito gukora tumanyeke gwanga asinyibo ya isere tegere tubwatine yuhuru ate chakire so that's where the problem is bono ngina ria gukwana no gure mwari kanisa igakwana no gure mwama ithinga ogo jako bago jako kubwatigwa ngabago teba ngenibo neyo mogaka atigete niri chikuri ngo teba rirenga
Mwagati we. Emugaka eni bae na bantu bae tiri gwa ku tax. Turaendelea iga korengana naye buna ekerno monto o UDA. Ntoenda se amangana handshake korengana naye. Usi handshake neta kire wika bono. Gerega. Korengana naye. Gerega. Gere kabere. Handshake yeye. Tari raisi William no monto bwate nkole nkong na ndeka mwire kutwara umusimamo asege ntago korana bwate umusimamo sana. Na bazi miera meyo kenjire ko minyokero setige. Ose William kana accept bai karanse a crafting no ne handshake babugata babeke chi promise jiterwe chi ko materialize kora bakiria na matukara akora ntoki arasukera. Tu William ikwari kan nabako ira ni chinguru chia ira moro dinga inse asokorangiria abantu bali bare kiba ko mubwatesia abaye goodies kana barumba tete kuyagata chinse mo cyabase bakuru unabona achieta amagendera akaburi gradis gwanga mbara kiyotagi encourage kiyotagi to improve to agacha abo uri abajube bali babo buno bio wanda igwa kwana orocherero noreje junetie esi norocherero mondo korokwa jo ni mbadi esinya samana man Tindamara. Noroche ari Hassan Joe asamana man Tindamara. Ndageta ko tebinga ki William Ruto na baira nyarekane atebya abantu ngana abantu ba ukwegirira gusene chi family chi chikurigirira chi family chi abekera opportunities chigoto kuregerera bwana rwete nara badebi na batenga kuregerera so muga kulia mnyokarose arwe para so yandishiki kera abo by force kera ba sungu kira sense te koba irie ko iraje koba implemented igera abeye gotebereria so that egero morembo tulia sense egero William endre kogamba bya kabisa mwanjuma ni gono gwete na tonda konya noga bono mambia karongora algeria SMS ya kanino je ni Dr. Isaya Brighton na Embra Embe nimewaona my best friend show iko sawa show iko moto mbie mano narawadena hai Ndizi TV ni Stanley Ogis fan mkuu wa Ndizi TV kutoka Nyajeksa show iko sawa atubwatia senjera engi ya kabisa Brian nyajua ya tena wakire buya ngwanali mbrembe ekarato endete asumurubeli oyo buya kabisa raira tiga ne kiagara ere tanya gwanjira na machibu no nyine kerale kubwa tari goja gwanjira na obuire ari ga ngana makongu ngaiga kerongwira na sesimi yiga nindoje ga Van Lake how they account me in here representing Vision Band with our band New Kemta Nyota salimia huyo mheshimiwa pia hii Kenya atuoni mahali inaenda Naruto I wish we knew hali but the next we will never fail UDA ni scam na that is scam sis McRae Cyprian count me in kutoka Igonga Bonjari pamoja hadi mwisho mheshimiwa namsalimia David Mogaka Babandogo Nairobi pamoja hadi tamati Kevin Makola niko ndani kutoka LD no ndime kabisa matunda otereza era de ana aye akote ana eno monto o UDA akote arende na no ana akote ana eno monto UDA akote ana baliba mate niko basa amagendero lakini mogusie kerako gendali era ni gagusaba endagira ngudikuriria umbi yamana se birengera bino asemambi yaboneka curious nyabayo thena tiga bagenderere na maandamano torore gose naro bakoria siasa yaerete enjara inki omwana obaba hare ase maandamano aya era yago tena tiga bagenderere na maandamano barose naro bakori kugenda gutuma ujumbe ino ase mambi yaboni kumanjumu ndiye karondo chigendete ko wase studio ngonyirigere lindeye karongo chikonyirigere kara tena show iko sawa from Nyamiobo tukiwa na my dad Daniel Omare Zakayo airete ebango aga tueva aba Kenya na inche na rekoba Zakayo ena rekoba koraba lika singenjo Zakayo aligete abasigisi abange era ni ngera ya goru adena Zakayo rende adena muraibwense ya kaligeta abasigisi abange oyo tete jabicho from Nyamiobo biyamana bine birengera bino mokoro mete kiro mondo we have freedom of expression ne birengera bino mokoro asema biyabano kenda ko bitoma ase studio bono ekarduri digo koralia samangana igoro bahamochiri ogo jikorosi wa gyokyombe kyobojera management IB so fra igero kora wa na former
munyakiro wa Frajib Kati bono baruro abisi mora ibwense mbatakete barosi ikiombegerio jote no bajori 2027 nenge jote nekro mujgori bajori ebiro lakini ba machirine kiro egyo matakarwa tenda dana ntotaketi Ruto commission IBC rende ibona onyero ki Ruto ngaki ringaniro ari kwanderio mushima nine riogi igwetane chingaki nabona karora irarenge ribarenge ya remember karora barenge kamukunji ituko ribarenge kamukunji nalira irarenge nari William Ruto arenge go sign bill yo ari State House so entonke yo barakore egento kero kibabwato weso no picket ngwanje ire kisheria na okuga lakini ile ambayo imekubaliwa kisheria inaendelea. William Ruto, remember, is a legitimate president. O tangase tu kruwe koti, kero ba bere contested. Aganjere president ya rengo igachiche kaena na mamuraka. Kaena no muyo maiso marore ase chirifu ne chirifu cha bantege ti mugaso iguru. Finally ogenderera gukora imirimo na nero gusaini chiriri che serikali nero gukora kirigento. Nche gento ndatebe nga nonya ne richikerio in fact asimio in fact the handshake team nero ya editiri chikeri igoro ya selection une wana takore process yoko haya IPC officials. So what William is implementing what was passed. Kwarale. So nabana ku comprehend bono igane process yiri chike weta enchira procedure amanto bali bako ba appointed baende ba vetted bale to parliament kero bale to parliament ba etiwe bas bae wimirimu ne commission. So injirende teyo kiagera mata karua noga akuna ichikondiyo likatanga mata karua ai uchinguru choko chora commissioners nguruchi chikoa how candidates losers nguruchi ko propose kiagera in fact I want to tell you unabono William Ruto akwanete bomas ngakienenga referee sako choru ne team Breyers kero monto gara to reservations chiai kero monto gara tebenga ki tari Mosoti tari John tari Bikundo tari Nyagete kero monto ara ta komonto iga the end of the exercise into gotwara commission kiagero iso ko tebira iranga chora monto rabe chairman ya commission o tebi William Ruto chora monto rabe chairman ya commission o tebi wa chakoya ndo rali chikura oso boli karonse na ronyo chako boli chikura kero monto gara ko monto ye thinking omonto oyo na acha ko rwanja kwane tali ko kole haki ya suko bara chikura na kutangaza. I want to ask you my brother nkeke kerega ko mweke ke gosumbwa abantu yuri amangana bangi bintu bya burunge choronya ni chi polling station chire 40,000 Kenya beka cheche ndi chao chire very clear chire 40,000 kere cheche to kigetu ronyi wede bia e commission e chorwe nchirendera chorwe tebya abantu baonga barachikura to sundoka na ande chikura che president umedene chiko barunamba 1 tisa 11 bito bigo sieko chikura che president na chiko barwa so che agent yutuka chire oriye ime tali ye president yoka paka okonya recheche ndichaka ya wajumbe chi senator aba governor chiange the president so to kuivakura ye president igora aje kuibeje governor chichiko barusa 10 yabutuko but this beka cheche ndichiao barachikura byaba ka tebinga kitwanya chikura asigete chinga naiga monto gutangazwa you be satisfied totakenga kiro monta propose kwende commissioners kitokonyara igeni chinsa basariti the commissioners bako chorualia mbacha bagende parliament baitigwe no bako chokolegasi mimo na banda bangi ga bari kirange bana batatu ga baotana en serikali UDA ni scam inki ora batebi kero korona bara beside eliende yotena UDA ni scam mtapiga nduru hadi mchoke inki mondara rokere serikali gose erosina UDA bana scam ekero naki kinago teibon neki noje segi babwate mwe nabu ya IPC ngakero kende ngapu ngane commission ya William Ruto nabo bado ababa supporters yo likirabu birengere linabi babwate ngaki kende gionsi piketari korwazimyo kirikia no monto obwate perception yeyo no mo explain ri tukuligi mata gakora gendoki ta koigwa lakini gwikegendere nga gwika esereka yegendere buna yakora gendoki buna ya choriru
kia na maete karota choretie president gusota kiretio mo MC utagete ulio ndo kumurukes kama ni kawaida ni kawaida Erikana Nyajae audana hata mimi niko ndani kutoka Eldoret siri kwa kwari audana arime yumurubiri asemambi yabone nchiri chitara igasara lakini ngo chinyorande metenchire konya chikwe baje mitanda lakini ngo chinyorande mbara watching from Zenzi Kisii Ocharo William na Mali Chokali welcome ni asara audana welcome back Sara asumurubiri wenza kimbona sema tutuma chuchumbe jena asemambi yabone gero chitome karotore na Dalias Masoti mbrembe kadokwa na mangana Siasa N'Amagenderero asense ya Kenya kirokura osekirokureti muraibu nsobe irangi amatukemie yamo ne 30 bisi ngakioko mwamba sande jikiora mwe asemia tomo isali ore UDA gose sali kwa musupported ile ngora mwasemi kolanga no kokora kwa injira abangire obangire 48% ugire 48% wikiri 48% kiagara no nyane karo bakora na 48% karo bakora rating bwangoiga igatoka nga abantu babwate confidence na William Ruto no bugambe bwa is 54%. I think you have that data mbakora analysis egento kya moyumba yumbiri yake kwerende mangana CPC programs na mangana yoko stabilize mangana development jump starting the projects ni bintu bina bimuira neti maiga sinini lakini igabugata endeta kuligia enjira ko balance ya mangana ye current expenditures arigererie apparence ne jironi chiria egera amanya ko banyanga ikya ko banga segete has begun very well kono kusukumana kekara totagetenga ki tabadi stabilized ai go murembe egasikia gara naro chinkwa rali na agende seminar for 4 days akabanga cabinet chair ya kabisa PS akabanga bakamya koleta ndagata chi minister ne chigabana akamenda chi PS yaroro so that patu ara harmony yemirimo chira bakobanga na bakoerera niegete asega I think he is building the foundation na ndata ko bikumusingi omuya so in fact ko chakira bono ego mutinyu ko mikuru bono na bokonyora nga bono ali asimisingi abikire bono kyaro kwa ru ko ire chi project uiguire mangana affordable housings rasi ibintu bya chakire chipara cha chakire bono ne konye kwa metiga ya Kisii Migori ya chakire ngenda takominyoka uchaki ibintu bya chakire ya mbia kabisa bono ekeroto endera ke Dalias no mondo UDA no re bono mondo Kenya Kwanza umugusina ale wa represented ya serikali ya Kenya Kwanza kwa boli swali ya my brother manyete voting pattern yetu na ndu nkora tuiteri voting pattern ya kero mutamanyiriri buya nkori gitore ko kwa mase mu Gusii yaro ro chikulinja to kwa kachikura otokwa kachikura to kubaga na chikura bono eka to kubaga na abantu bakori gigotorora nk'abantu abu ngakiende yonse pigo ikona bakonyora abantu baho mbago kubora wayibuli korona karoko chesa chikad karoko chesa chikad sinaro konya chikad limo bakaina abantu bane moko chesa chikad nchiri chikube ku kando asikiro monta kweruseria omenta sako chesa in fact njero mu Gusii to wakachikura igoto behave vuna chikad chiri chibekire kando omonta kweruseria oichuleria omonta kweruseria oichuleria nande kerego chikoba to kumanyugo nto gosikwa to egwemeremu emenene mingi kwanyibuli ntu ayo bo CS for education ne kero gotoko kereta kabisa umusike macho kumchapa kazi no mugaka tu akora na ere campaign no monto bw'abantu na in fact to akwana na ere moisonde to go discuss amangana CPC bunali no monto mu yarande na moiguna bwatemero birimia president njya tunyore kero gikyo lakini biroge bibinde inchira nero to gwenereta ko kwibeka buno mu Gusii naro ucho mukutano abana bamenta baraiba bintu babwataria bomas yo in fact tinta geti omukutano li babwata obenga no yubuko bange coming ceremony ya omosike mu waziri machogu erero yogo banga bune president yego chabune ko bange ndagete inchireri be bangete totalebo ekaro tu atari inchireri to are unit of the purpose egere torari abantu baito bonse pabe behind one team so that the tomanya kanenga abantu bali toko bakwanira chikura John Speaker bako beka saamo umwana minta I want to tell you we will be getting lion shares nkwaro jali abaruya buna bebe getamo bakamo na iseni bagachamo no jena bagesire
bono ontu asinge njutura mase tokubagikana gotokoegwa tokurutirwa ganto gakeiga kitugusabanga kwa mapenzi ya Mungu appointments nchiro chibosia lakini yanene mono appointments umwana minto mono chichigasi nchiri go gotokonya mono meshara muntu akuri kwimbere mali tigo tokonya mono tatiga chi position turatake inchiria nabone a position mu waziri machagwa bwate nige ntekenene sana. In fact, I want to tell you in terms of employment, in terms of influence, of pulling resources to our institutions, school, colleges, and things within our region, it can lobby. Nabago sukuma. Ebiruge bibinde gatia na korabi ko konye biebike. In fact, to waziri no bora konya abantu gusobo PS. Abanye ntoranya olibyo ebibinde gatia no mushahara muntakoli. Mushahara muntakoli na mwaye wendo chimunyu. Igondo represented ya serikali embrem wose musi abano musuko chikanisa kichira mochike gose chi sukuru cyo kurumo cyanga kiri moyo lakini ebirugo bya mana kirugo kya mana macho waetwe ne kirugo ekia kya mana. In fact, machokuna bako buru resources yale de sukuru gete 5 million 10 million cyo sanjire nera ko ne birine ngo bugeka buno muwaziri igoto tebenda ekembi yakere binde na bibira bibi kembi tokonya no manye in terms of human resource no manye in terms of human resource after the president's powerful position and the deputy no matter the third powerful human resource ne department education lakini the devolution kiagara chikavana chibutra ne chikaira and devolution means that kutuna ngurera control chikavana gera control ye kento geko chakurwaria kemanyire kere in constitution. But do you know that in a position ya education ne gente kenene togo cha enjoy like togo tebanga mwaziri machu kwatu mekegente kebia agetumeke buya atumeke position yeringa agetumeke buya it will enlighten our people. Kefini Ong'au na aligeta na SMS ya tianda soma huyu jamaa bado hakuna njia unawezaleta yeye kwa studio na ni wa UDA first mbona akupewa hata PS alafu anapigania mtu mwenye hana manufaa kwa jamii ya Mkisii. Timedingo tabuga manufaa kwa jamii ya Mkisii ngakeze nera kine na nyeso amire Kevin Ong'au timedingo ya minia Kevin Ong'au motebi moirane digo moraria motebi tarikero muntu rai wobo PS ya na ande in fact in the history ntobwate eko wango montara ai gwibiro gunebyo bantombaro in history jeno boye musie na bolidi ni mete tinko boli bo waziri ngebe unless Nyamira kochibe ni tonda aigwe onda go body director kabisa Duncan Nyaundi au Duncan Nyaundi ko rukatali no ndime yumuroberio tigasi mio batige eriogi elinde serikali ekolegasi ndimono maite kwa kanso meje SMS chonzi dali zimondate ana kinkiera gotigera nanje bari se kombekana no UDA ime ngientakali UDA kerongurigere liga igase nara udomenera akoboriga is the president responsible for taxing Kenyans or Kenya Revenue Authority? Why go to judges to announce or talk about the taxes? Is there a law about taxation? Who knows about tax? Is it the president or Kenya Revenue Authority? Terry Mburembe that politics is our way and that's Kenya, and by the way, even being tax is politics, so even as you are right. Another question, Ruto has been Kora Siasa for the last 5 years in charges, so Raila is right to hold such meetings henceforth. Etikanda achakero mwana yo minto kwa nabo motangani teria erengo wanga kikwa muroka Duncan Nyaundi was Kevin Duncan Kevin tete ko tebiga president no mwana siasa na ande kera manyetenga abana siasa bako chako criticize agenda ya yeye serikali to some level na amanyeteke wango agotumia siasa akobarimia kiagera a commission ere spia chorire yogo kolegasi tebuga atia seko chiko criticize so that to answer people abana siasa na bara soke babeke obokoro metu y'abantu kiagera commission te gocha gochete y'abantu ngobuno bokora eriogo ekwerede eriogo neutralizing agent ni siasa indi goche ya ke siasa iri te y'abantu ngobuno buri bago teba o mane no igo what we are saying kiare enegenda to kolegasi yae lakini kiare akire kukuna sekete ya nyore bali bago soke para bono kuiketa ka political solution
Yo muraibense bono rinde muraibense akora atika kiarera akore miremeye era ara suguma kabisa kiarera suguma teso anani negenderete buna bono liasokete gari iguru gatebete ng'at bono twancheranire conversation yaerire kero muntu paka baria bakubwa batebire bange akanwe nanda bolina Raila ni Ruto ni gajagete campaign for 5 years asemejikanza bono Raila nera gajagire mapema mbuya naona bagaratia onye kare campaign erali mutano toyo lakini pora mbase lini yaba Kenya kinga kichuchumie merete birenge yes buya kabisa mbimono mwanju muri akaranda de gotobwati asemambi yabone kurkura nani kwanda sense meli ya AC Minindo Kabula Nyakesi tunde ine atano alime yomori Erikyo Kali omuigwa baba gichonjo out from Sugobo PH mark me present UDA has done nothing since it took office. What it has done, it's only introducing the Asura Fund and increasing the cost living of otherwise under UDA government. We are going to suffer more. Na bali gete government otherwise under UDA niko to jukura uchandeka mono otara ruabu no Erikyo Kali omuigwa baba gichonjo ate anabutura jo chandeka mono ko chibusyo Erikyo Kali motebi ngango chandeka matuka make we must be ready kuakane tax ake so that segere to akana madeni ke to akanda madeni to be relieved omurali egentege kenga buo aria mugaka na bako ndo mukironi ya 200,000 wakanda mane school fees na bintu gete bike no mushara konyokuria oshiringiri 80 bono to gocha koyulibo bono gocha kakuria ngesingiri bishinata bono ni era gete kwari kuira bana chi out kwaenda kwa kurira abantu chindagiro hoteli era cha urira basani ogopungu nyakwara kunchi bia isano gocha kunyoye kuikura chandike myaka 3 gugukura gwakane loan umushahara ugo gutiro chake gocheru 70 bona ro chake gosiboka ni kawaida umuralia hoyo kwanire igoro ya Raila na maene Raila tagokonyo mo Kenya atige rais Ruto akorega asi James Matarakura Metembe Motembe 1 inkwaneli embura embe okoira maigo imatara atana Raila tige tagotokonya sense ya Kenya mbiemono embura embe karto endreta ke na taka assume sense ministry to kwira na turalire na obomo gusiba chagiteri tukurigoro bukora no mugavana umukorwe county ya Kisii ntoroje bagabana naruje mugavana Simbarati nande naruje mugavana bwe county ya Nyamira Nyalibo tujikure no obomo mbore asekerenga kyugo konyo mugusi osinigo bawukwirigeria barabuka abanyene ngwira na turkura sense ministry toska yodona Dennis Mosoti emburembe karto kwanda mangana Siasa N'Amagenderero toskene on distribute bwansu wa magusi Ndizi TV ubwansu wa Gusii Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronya ramba chenkor kwa MC Megi make sure kwa watch the show kor kwa Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa kunga fake star yote bagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro murobere yoigani wakora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi
ebundi engia ni giekororekana ritukuritanganie agoikase mirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwe mirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, ni chinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ire asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mpabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chokisi, bakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isanu na iseto, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isanu na iseto, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkuru wabare bokoreli ao asamangana ya maiso nako birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School riatokire. Nigo bakorwa chisemi chebirengo beigoro ne school fees yabo nigo ere friendly. Babwate ribagari saine ne brasi byagachirekerero. Ngorwa barecha ego chiase aborokiwa chinsenye chiamambia na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch. Babwate chigari chobosombi na nigo bare angene para. Amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikera ari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com usoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato. Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Embe manono manju muri Ndizi TV agradura ne kurwa sensa mirinde studio jikora korobonjere libakiona ntuirenda sentundende ya kabira na sumurobero Siasa N'Amagenderero kadona Delias. Masoti mbrembe to kwa na mangana siasa marito kabisa to kwenda kinaki tuaja Samson monodire boni mambi ya boni bimana sabar bande to tumaje SMS na semambi ya boni na na modeni ko mudu bati asenjera ya bene kabisa onara okurike SMS akurikana when Kiroji Industries refused to pay its taxes aizo Kenya Revenue Authority officials shutting up the industry
Didi Huru, then Korasias about it now. Ruto is everywhere talking about tax. Kwani yeye ni Kenya Revenue Authority. Abuna ba Kenya bakari kulika boyo bakubuna ya rende sakayo. Ede riba moire wote. Anda sense meye yesimi ntarai korende kerondo je charare take korende atura enda ngonya kuigorande ndore. Entwa kwa ndregoro yo makutano yo olenge igoro ase abagusi balinga Bomas of Kenya. Abantu mbajeto naroje council with the simbale ngororo omurayu mukuru former governor DG former DG abande mbale ngo bakwando mumaimana ale ngoro nababunge bande mbale ngoro ingigentege gotoro kimna into bagusi Dalius inchegentege tangani igente kweli bakorete nekia ugoji chamo negentekia bagote bango moja ni nguvu igonta gete kiba chirinchiriri ba umuntu okurukumu waziri esekiri macho guchinguru chionsi babe maiga yaye fully including mo governor batarengo dinaro jenyali baroro na are dinaro che musike simbara I want all of them to come together, they join the team babe maiga yo mu waziri kiagero mu waziri nero ra semesa in fact a cabinet ya William Ruto nere kumira na ange mono kapisa. So the more they meet, the more they interact with the president and the more they interact with the Kabuja the Taifa. So kratu airo mosike macho guchinguru tu abeire maiga yae. Na ari arroka ngantubuka the divisions. Kiagara bantu bagotumuka divisions batuli nebin. Batuli n'amagendero. Ekero babeire mega yo mugakuria so tumwe chinguru kero tu amoire chinguru ekera ko ndaria gukwana gotenga abantu baitu mbatete gokorora di bantu baitu ba mororera abantu bali bonsi kwaro chali abajumba bakuru nabono tubate round tubata bayishimiwa bayasana youthful member of parliament abantu bari very active tokubatakera maya ekero barangiri gumukutano machogu abairire bonsi pia so monene nabokiro umuntu akonyara gotebe mechandira ase constituency yae omugavana atebe mechanda abugate ase county yaye so that no bomuri babugate bagosuguma e president ye promise ebintu so tomanya ko mu waziri machogu chinguru cyoko na korotote bintu bire president ya korogendo kiye ya promise na ritoranyora magendero is a good initiative me I support it lakini abange baote abuna nigo bajete kwerigeria ebona abantu abange ni biro bakwerigeria bakomoje mugabana mukoro James Ongwa batane gasya kwerigeria DG ne gasya kwerigeria kabere DG batana abune gasya kwerigeria nenda bayire tor igenteke ngitoranya to gotana talinda bayire tor ekero taranyora opportunity onye kubiyo muralia ekero taranyora opportunity yogo kolegento umuntu ndanyora opportunity ndoma ethechinda mamu njana kobo nonye gwete bi njana kobora ibero ndi ana koboru neri betu so koranga kango nyageturio bera ali kango nere have you seen toro chibuna chengo tabanga ni understand the position ya I understanding enjena bolito bo MCA chikura jigakea I know at my nje William Ruto mutumera nega ikanisei mosoti unabora ko tumera ne faction ya komo mosoti habari ya bonchari ananijua na mobodi ya magendero sune kongeire in fact no nkora kera William wekoko nje narorire buna gukora egasi na mobodi ya bantu buna bachandikite sune kongeire chibesa na konyera bantu amaje in sune ka market so amanta babagukwana nga bali go bachire kwerigeria itali buli mumbaro bake babugate birengererio ngangenda aria ndu anaiga ngegwimera mogete lakini rende etotagete we want to reason ntagete tingwe yechi chamo we reason beyond employment because yo karo kuri kwemeremo employment na bora ali kwemeremo ndeta nyare go expand ko konya abantu bande mirimo ya serikali igotugota kemirimo ikonyara ko expand unabona nakwande mirimo ya yobo waziri wa education buna bubwate diversity bora nyare ko konya abantu baitu igotete benga abantu bali bonse bibalenga ali abajumbe ondo oyo mogati ubwate birengerenga kero kindi atumeke gento kelikuri employment I want to discourage gotete mora itachira ngo cheino muitenchoka mwebekamo mora kwana bunegesaku mobe mogo communicate in terms of development in fact baisa go chinchire ribo mera na kabere gatoto kane bagukwa na chipara bakwa na chinyagitali bakwa na chisukuru bakwa na scholarships towards our people in fact no ni mirimo go chabo in fact tokonyora president can simply come and say bindi mwansa biri ne binge timbo atigamba chipara ibere
hakina ndende ento kero kindo chinda twale nimbwate bibaga bya mbasa da batatu nichembaye yani okonyo limire mukro wasabire binte binamagenderero ebinte bibi improvement ne binte bikebigo chabyo yes duranyora list ya attendance no batende dina bali bata attended ani bato metapology absent with apology toro sigavana simbana to mete apology ya taikerana na mugavano Nyamira lakini bonera abamna empama ito mukutano mbagenda bagasiriri durate arose basiriri kene to godana basiriri igo bomboro yango de kino mondo mongaini yara gotoka mukutano kibera tolenge yara gotoka mukutano kibera tolengo awe igoro yo oraira kango nkwaro chaba bana bagaria bomas mukutano ego yareke ko kalendri raira galenge kibra aba Gusii go bare ngari Bomas of Kenya bono raira ngocha kuburi arenga abagabana abanga ki ego mwana wateni mukutano professionals igo mwanja inu bono bagatika yonsi so that nabaru excuse ke awo tatu gete kibera eto kenga na boma simba kole gete na boma simba cheti kwarole so I think from where I sit mwana siasa ande ni maiteka wala siasa bakwe bache chi event ne reason I think that could be the reason. And this TV Silvia Onchera korwa getuki asimiwa wana agenda waje Ruto afanye kazi uyo Silvia onero Silvia odana Raila tabwati agenda tiga Kenya kwanza ekore mirimo yaye muraibu ensen harobereti ko cha sorongo rwa Gusii anene krawo jagoje omukami yumu wasiri sekeri macho ekingi gerengete asomo Gusii kagoja ntware graduate senzemo yabogere krarenge goche kwende ya iridu waro yoromo wasiri wa mangana ya wairani na tene dia bantari bari bakorete bari bara serikali ya Kenya kwanza bono Gusii gaiga macho kubika oje gotene nande nera goje omukami korengane birenge byo ndage to mwana minto nando tumeke station yeye information yeye ebe crop ebe kubu ya bari bare ngali bayigwe I want to advise bari baito bonse bari ngali bomasi koro kono are go sabango muraibu ense kago chicha njena motemire nimo manyete tuware go saba amangana yo gotene na go sabe mirimo kabasa kuigweka kurwa semeno ya bari baranyora so kubeka chinkwano ntage tamangana kurwa semeno ya barai ebe meno yo yo go demand yemirimo I want me kutaniria kore kana ande ibere kurubono before monenache go chariria nanga keroke ninki kire priority aranyare go chakira go konya kwarere kiagera ni meta go nyara go chaka go konya bintu gete kiare chipaje tebera to kenchira ababuya bane to balance ya madini na magendero tora barai baitu mura concentrate ya mangana development first amangana employment mura ratiga badai kiagera you cannot be able to be employed all of us abantu bali mwezi bimwale mbaro cha na bacha kiro motongo demand yale babakata akora gendo keke tagotoka iko tinda tebanga abantu mbali ikwa lakini ekero tu demand ye eshe nene tu demand ye giant in fact na bako tebanga ya yebi susuebi ogo sabe esimba tebanga ya ntobu ati simba uyego lakini ile simbe moli oire ne bichure bikego have you seen so teatro ara sabe mirimo buna bagere bakora tu amine tora sabe bakora sabe mirimo kero ndigarte nanda sense meyo ngobono takere koba umonogeri bumo Gusii korengana naye Dales kiagera kero to koriria semo ya Western musari mudavadine road prime cabinet secretary taliale prime cabinet secretary ya baruya kone nigara sensengima ya Kenya tware nango ndale baruya ali ubeka baruya mojire figa ujire Kakamega ujire Bungoma wabekiramo indurende Gusii iga erasi makoro mukutano Nairobi gosina baje bakore Gusii iga nani ngotakiri kotobekamo ingefoma governor usimba governor barbaro useningo ndeza goteriga ndagete kobeke genteke buronge kiagera nje monte yo konga biboko uso monto kontiante bigenteke bunakiri bono igo monto bwate figa ya nationalists bono igo no moka kokuru kwesekere macho kumbaki nere to bwato tenere baka Mandera okoline ndego enda isioro obanga isioro na nde bintu byaba buna kobanga igaze Kenya bono nero monene Gusii rero gwenete gojicha saka sakwa kaka Gusii kuru Nyamira na bosonga igatobekamo abeke babwaterana na babo ngwae babo simbarati bonsi bachicheime
Pombo chumbo gotokonya as divisions chebiama bono iga tutagete kuigwa mangana divisions chebiama na kiekora tugatebete ngaki amanto bairete chikura bota Azimio ande Kenya Kwanza bwatana moire Kenya busio na kitu twatebete nga intrus as ba bota Azimio ande Kenya Kwanza tutige tominyokanie para so na kitu goteba ngo muntu bwata chinguru choko bekumugusiyama bono na inda atete umugusii na indaru anero Gusii ase gento gekubaguruguru gari na robe kumutuo no musike Ezekiel Machogu Mbaki angana yande gochaka kando tigaturatika Zai hero to Embraembe Ongwaya na Manga looking for jobs. How comes we are the professionals from Gusii and yet nobody invited us? Oyakugana Dr. Jane omwenga kurwanyari bali chache. Rather na one professionals mbara ngiri alia abane gasi wakati kweli. Na kitoko kana iga moralia na kitu atebirenga etimu rio spiare ngari ntete ko gumonto gotena boswe president nande na iro statement yeyenga ogotena na gwesa bere mirimo. Kiagera chi professionals abantu baturene tobwate experience Gusii na abangi. Abantu ba support William Ruto chikura na abangi. Tuizo kero montata ke gwetere libuna ro muje ko cyase William Ruto kero monto garabike. Njengo bekere chi clip aiga William Ruto ko ngakire simi ombori ngakiga sigendera Gusii enaje nabo nkwetereri. Lakini nima nyetenga ki binte binto konyora twe ndokonyora twensi no asini no tarakora we want to pass a program buna bono as early as possible chi program buna bone program ya affordable housing echichega baligia malemo ga iga within town simbali ya samalemare e program elie chake program elie go chaka 3000 house units was 5000 I know it will create job opportunities for electricians, roofers, builders, plumbers. So suppliers bimechanga, suppliers fama tabari, suppliers fama mabati, suppliers chichuma. I want to tell you, through those things, chi project duni chibarasabe, it will keep abanta bangi sana bakoreta William Ruto mirimo ko smile yake. We don't need to have 1 PS or 2 PS so that we smile. No. Bado turakora mechanga. Mbia kabisa bono ekero kwali kuri ekero keri kyabo Morenda ward nero nabayar ko be party umwesimiwa abwensemeda lakini bono to party ya utirawa ne chebe ko chema tukare bosio korengana na hai ase county obokore ringa kyoboroji we kaboni e percentage ire ngoraro yamagendero ekero na baro babe iro bisi angama tuko emiyemo no motinyi bakore ngakiro jobokoreri Egento kerokyo intaraigua keo bao complain emeshahara tinde igo bao complain aki emeshahara mbachutigwa akiringorera bale mbachutigwa kurira barakira kini mbachutigwa bagakirigwa ake ebintu binde byamagendero nini mbirachaka county government njirachaka and I believe from where I sit chibesa chirie county ego sangirine cheko na gutumeka nkenke na nkeko nya chiatige ira siki ganje changi chinkegera mwete bono chibesa na chite ya sense to bwata madini ba kona kwa nkenke bune ryogo nkwaroche ebachiete bagaikaransa ni deputy president bagasaba pamentwe chibe 425 billions from 340 so they want an increment of 85 billion on top. Na kyo rigatiara ko batebinga ntoko nyara ko promise gento tutabugati. So chibesa mbaraegwa chiri chinkechiro na bokore county ko nyara gwekurura. In fact kene ngira chaka parate ya kururirwe ndonke gya kuriru. Wanyewu. Mbono bako na gukora go so. Ngono tokanye chibesa go nyara bamagendera. Ire ngora aru ase 10 bon. Se county ya Kisii. Bona se county ya Kisii go kurura ehemo. Masiko. Kianda ni ile. Bia sana. Mete ntokoru ke ayembo njari okoru ntokoru bonjari tutara kwani getigia suneka. Osobo koreri ali pare na rana ne nywe ya jagire ko balia. Abumu batera ake getigia suneka kya bero mo chando monene ekene wodi aliana. In fact egeti kire wodi ya Morenda location ya Bukeiri. Yes. Wikabona onkira era. Getigeringera era na ande fununu gasoka nga egetie kyo nkosoka kire kegenda ali Nyamira Sironga asina rabana chimete sana nya waitalia mete jana chuali sana getika ro sigwerera ese swambiria ego tuwaga netinge serikali una ya chiri nyiga tu amaide go se serikali ye nyasaye ngo tokonyare tuire kino tokonyare tuirire in fact tutwaye umujumbe umusike Charles Onchoke Dr. Charles Onchoke
tuje tuikaranse nere na stakeholders bande togenda obisi umuwaziri muwaziri Kipchumba Murkomen in charge ya manganaya so torore kwa mapenzi ya Mungu arangirie abantu ba batindete biti tujadiliana toro gusegeti linkement tukibesa na expansion yego korwe abantu bali bare surroundings area nye konyarekana babe compensated abandi nabandi bane gwete barako ba complementana ko ba compensated ba guchibesa cyabo igetikeri ke koruke be operational ke korwe ke operational ifakiti bintu bike mbikoleralia nyomba njaga cyali cyobisi ne bintu bike bone getikeri ko ba renovated bintu gete bi ba expand ali ba cyobisi kine gitakire ke be complete up to the standard ke chaka ko bare ifakiti getiki aruma ya ke kya o mabei igesini ka ko legasi kia jakire gasi bona gango gato ko chandike para gango so 5000 weke Nairobi weke Kisumu weke Mombasa kwa ko bintu byao koirana angagerde alias egetikia ndege kera kwa ju kiendege suneka ani sirongagerde ne back industrial back kwa gajo sense meriti metio saving bintu bine byachiye kindo itori so information ni yakite biyana ka kurubo tanta nubu atikalete ko bo nano meta kere serikali yako bintu biyaye ema debitari ko babya boronge nabo information tiko soka full lakini bon now tate serikali tubwadire ngao ebintu mbire ko chako toereza in fact ntoje tubuli ebintu ebinge sana byato cyane tubona bono covid billionaires ni bintu binde ntoje tutake kumanya n'abantu batendete chimbeo ne bintu binde serikali enye kare gosoa bona bego tokonya kumanya bintu binde ntomanya chibesa cyabo nchari chigetie kiasi cyechite ne kero cy'abantu bona babwate susobe lakini rende ntumbi manyakane buna bono kwalide kero kya Murenda na aro igete ko ira gatanga na gotanganira naingwa batamaro yaba baba Murenda boensi na rende na no gwatunye skuru ansamendo ichi eyende bono ebranga bibia kwa bikiri mpaka 2027 gose marali yawe kwa yakiri mpaka 2027 kora nyole uchikunya gendere gusibona bogo share no uri irete inde mo kini bo Murenda hapa moja manyete the minority will always have their say, but the majority have the way. Take it. So, na rumora iwo Murenda. Na ninchi ni musikete na mweto koboko kama tevingo mogaka. Kwambua. Onye kwambua no moro video nyasaye. Kyari jare ngira iziombu. Nkamo sipoke na mate kolegasi. Asora andake I'm available for you. Asora andake I'm available for you. Lakini I believe in one thing, my brother Brighton. Leadership is not all about elected or elections. I can do a lot of things. Una boni bintu mbire binge sana nda akolera abantu baito entari office. Una boni bintu ata maji muna na sabete president Uhuru Kenyatta. Kabeka suneka 10 million ne bohol. Abantu bakonyu suneka. Kajanga saba. Maji una operational? Yes, is there. Lakini baletire babikiro bunyira no bwikire dump site no bacha pakabeka nyugwete bitacho byabeki we ubi paka byikirega kiangasi ekebuna kira abantu bachandikite. So ngachiko complaining amotare ko abantu ba health nini gali tokore health department county health department. Bana kwibisa regisimiga. Mujana noro. We dump site ko chabu kwikira alisuneka in fact asabantu babone ko bucha macha yu tari ko bucha kabya singe cyo chabu akora ntoke ko chabu echiri chombe no chikubeke ubi ekero tukuligereria ekero president deputy ya jetalia ekonga 600,000 ngarosie tawa ngabeka mota ya wate shida ngabeka na bintu kebya rekebishe twaria macha ka operation iri akabiri ayare bono mpaka bona gakora ebine bintu kerongo sabe minister ya ina chichi transforme konga ibere nkobeka ebinyoro Charles Ketel yenda ku office yake nikasukuma yeye akanipatia so ebine bintu umuntu gutwara obweso yogokora ekerule notabo murai so mugako John Mbati tikaendera gukora asakonya na nengi tukundiyo ngoje kumubite ebite naginate betwate betali bijama isamaro naki from us me side you won. Let them unite with Kenya Kwanza who won and serve people. Na wali mwa bwetu maana mwa ucho inigoro ali mora against again. Ntubona Kenya Kwanza na botoko tuliataka ndere kasi lakini bali banda bako jakesi iki we join the war and we defeated them. Yes. Bya kabisa bono turakwana enkarutu teligide kangi sana sete gotokoro murobiri turakwana no musaure
kiara nkwate na basa mbacho wale tu angene birugo bange ngakyuroche abasa bange egasi yabore ngakyura abo bosemire na mbeto migo cyande gosibana baganye ekwenda kibura gosibaganye kwenda chakaranda gosibaganye kwenda no na kirumura ibwe nsaba do magutano abaganye kwenda roro adio my brother kwa bori is for young people egasi rere kare gwakana bantu bamintu munyi gweta abo buyebe no mwanafunzi yore ebe no mwiburi yore egasi bone kare gwakana bona stoikere negasi ya magoko egasi ya magoko amangana white collar jobs kurabeka kanda mangana yo kuri kwemeremo ngangende cyobisigete nini tigana egasi cyobisi cyakeire egasi bone gwakana negasi ya magoko Igoto taka kero kene kwa mapenzi ya Mungu kazi nchiyo ba MCA mbara abandi ba promise tinga njembali ko bochogi njembali ke nini ibagandi ya Simba tangaziri akuna kazi ya tangazi no chief officer mbaya na netembwa ya temba so office bochogi mbori ali abali igete bakaitania endokoro kaga de ceiling bakaitania bona manto batakire kupunguza ojukuriye oyo kupunguza pero mutabateri rube so twarotebya abantu ba minto mwegere chigasi cha magoko egero bwagachi egera mangana yo plumbing egera electrical work so that ine chigasi so aga Kisii National Polytechnic serikali ngobekere chibeso so ali train ya diagona kuri nga kyomera tachinda ruchinyingangana ya so achoin diaguri nyo no musubati nga kinga kwago tirenga ya nga kwa neneire no so egera mangana yo korosie tukibya kona chabantu chinchara bya rera bantu bakare kuna chinchara na gwa kukirangibya judex ye bantu ba korosi bya Rosia bantu bia egera kuna chumonte tukibia kwa mwake dai bia you make money egere tukoro ka serve employment tuetenere omoto people can be hiring you nga yore Brighton utaweza kuja saa moja unitengeneze mtu anaenda anakulipa na transport uaka na chiwese chingia usuko kuigure facility yao abantu bagocha Brighton does a good job so toise bakora baso kuegera do you know ngabona iga getting a good fundi ya mason njema tango kola mangana landscaping and designing landscaping and designing it involves chifundi chingia quality fundis do metenga ngocha na kakonyora quality fundi ne quality fundi bona ikakuipay 1200 shillings 1200 ye fundi yengi ye ko igerete fundi yengi ya yoko boko otika bona mystery e fundi boli ekagaje okoleta gaje bintu bya yaro sibya aino ke marogo 1200 times 30 days. Echibese chindirenga. That's 6. Abugete mabu. Abegete mabu? Mabu. Gwa kuchire tax. Abantu barenga bari kirene public service bagwa kanu chibesa bagwa kanu between 30 bakuna chukire gento banyora eneti ya 27 because 26. Abanki. So that's why I'm telling you, kuna kwa boli amangana employment, tigato tigakolengera li umuntu okure sukuru, obera isiko ngakero kenenga bikone bibe mane ruguru. Hakuna. Kuno gukura kure university yao nchuga nande cho ini mwinoga ali college mwinali so polytechnic mwinali egeregento. Kuga nyete TSC ekona gutangaza taratangaza mabaga, gose Kenya police, gose bo cadet nini, cho ini egento, train egento. Before gasiriye chiche kana kuminya kakoriera tora bantu bakorosia ceiling egera korosia gypsum egera korosia roofing yengia egera korosia amaridadi ya ichi nyumba koro molding egera it pays a lot of money so yekina kinda kwa na saba saiba minto bara unemployed ebiya kabisa emburembe bona takorwa basami wabo moira karori kamera yawe kyaro tukore kera yatigere jide kachinge tokore umurubiri kero jide jide kangenye lakini kero jide kaya moiga nerina ekero monto airekero agochora royalties bali dibiro gose bali bandi balengangene ngobo korre ngobo borobia my brother gere kabere abandu mbali bakochora royalties bajora bagachiubia segasi monto so tiringiro monto yobogambi in fact ekero kwa wadi royalty tiagwa wadi royalty bosayo ngoro cha William Ruto koleto mugaka maraga okomobeka munarure chairman ye commission yo chagutinda mangana yo kobanga security ngwaro cha nare dhumuntu kurukumwatate naro ja namobegete gento getari so abana abantu batalinga gukora nera kinya kera kurigiri njere gete mbali royalty bae kiagera n'abantu bakororekana babwate mesimamo nande bakobange gasi nabo koleto umuntu kurumwino tare go supportira kinyaguriri bere gasi mwina etamu yao kero go soke etamu ya eterunga obugambi gwa Brighton was late kwa nyuguri so
incheke ntongo tebanga ki nturi gukana supporters mbachorwa lakini chora supporters yabaya bagwate quality karwa basembo abo mweyo lingana lya mweri mambia bane karto koro morobiri yo samangana siasa n'amagenderero mbia mono ncheke ntongo tebanga abantu baminto kero kende bali bayiriro bogambi chi constituency yawao bali babere nominated bali bayire chikura chobo jumbe obo governor obo senator bantegereta igabana baita bagusii kona ariko basabanga kumuranche mokorera abantu baitegasi no moyo murabu bono kwa mfano chichairman cha CDF Johnson P chi constituency bono mwana minto nsongo nsabo getutu no mono mogaka nyakina kurubonchari ne chinsemo chini chiri ntamanyiti abandi kumuranche kumugosole ngabi chi constituency banga abantu baino burungi togo chicha abaraya babandi naroche bakochi chama bakorangirani mbago exempt yabarayi bare nominated in fact bono kwa boli abu naroche mba invited yo mo senator esi okenyuri no mo senator naro kurokugurorio ruo bano abade chi nominated na barabu muno bago chamo so that the unit of purpose uno mo Gusii ekera to kugenda gusaba amagenderero etuke turetwe igo turetwe ensi 200% so that aba Gusii ba minto mwensi pia simwabeta na kinare ko basabanga tokore gasi no mukia toke isiasa bali bande ko bagendete kwanamana ntubosonga anto basakonya ole buraburu so ondoro konye mapera aye na liara nyoro morembe arosie faida ya 200 shillings abana baje skuru egento kweba nataka kuna keke education CPC ya letre mechando in fact understanding ya CPC mbona jinga kichako ereire karoto kuligire liga bantu bana batantanire in fact buna bono CPC kwa rega ya letre chi program abana baguichuri bali keire kitabu guichuri mo guichuri guoka in fact the letre obora saba nafunsi baito ndrugo chigotwara abana bangaini bali sensitive bako copy very fast bono toko chigotwara abana banga amatimbo amasumu bende timbo lisongo liri ororo lidari shabri derwa abana baraburoje barabura kini so nare ko basabanga kumuranche kabana bako nakwenda gisukuru nane mwabarotota egera turigelinga ki CPC yenjere ko nakona inu abaiboli mwa chip win so that egera tunyare kwa gacha Gusii yaito together no bate kwende ya maridadi ose kwa nyirokana bo nche gonko kora mangana landscaping ni landscape ande company ane koro ku maridad landscapers toko beautify na korosia image yetu ya rokana very beautiful korwa obonyansi flowers cabros just toko beka cross chi water fountains tuaros chi swimming pool all those beautiful features mokora sikoteri jirchine montara konyore nega stokora omonto gana nyora se Facebook beche koro ku maridad landscapers gosa si namba yesimi e namba ya negero 0713 59 0909 Gusii yende uwanja 0705 57 6551 yes mbe mono mwanyu mode grotware ngina na Dalias Masoti Mbrembe katwa kwanda mbange uri siasa n'amagenderero nagote inangi kandi tuitomosire namange twakwanize twajagete ense ya munene national jigiritaika usiana jigiritaika ya masinze to chabana mamina wakire mbe mene gwera libali abene kuba imeyumuro biri bwensa ke twajagete na sara nyaranjo ntita nairana konya na weto brakire ba nairana ande mambino tukari na era studio asomuro bwensa kia anekro tukuriangi tuju kwanda gro yobo chenu oni Robert ne mamina wakora robo chenu agote ina nere experience kia twara diria rwarte bona anekra ko tebi gro yobo chenu to maja ko bwati litukulia ankyo likara litukulia jumaino yore ngasanza meri ndikora kira mali gine jibijago jira sinjira bene Joshua uta na nyingo wakira nambi ya mono karongo te botambe ndeke ne kiani ganso ni ko to kemri Ndizi TV bonsomusi eriane Brighton Makoli